Nisoenggipa aro knachimsenggipa sakantikon MMS News Channel-ona rimchaksoa. Da·alo na·simangna da·o re·baenggipa Gambegre by-election-ni bidingo NPP candidate Madam Mehtab Chandee A Sangma Gambegre Songba area-o dongenggipa manderangna maidakgipa kattarangko da·o re·baenggipa Gambegre by-election-ni bidingo agan talatanirangko na·chim na·simang sakantina share ka·na gita ia video-ko ra·baaha. Jemangan gital ong·e MMS News Channel-ko niengachim namnigenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangna gita man·gen. An·ching da·o joljol video-ni clips-ko nie chu·gimikgipa katta ba koborko knae ba ma·sie ra·na. Na·simangni Gambegre constituency badiaba badiaba biaprangode bang·a neng·nikanirangko man·enga. Bang·a manderangko anga grongaha. Aro ia gronganirangko dakon dingtang dingtang dake neng·nikanirang, apsan neng·nikanirangkon gimik songrango, gimik jolrango nikna man·enga. Rama jal·angrangni gimin bang·en aganenga, songnoko skulrang namgijako bang·en aganenga. Sana banani biaprang namen na·simango komia. PHC ge·sa mangmang donga aro sub center-rang, dispensary-rangsan ong·kuenga aro banobade dongsrangkuja. Unigimin area dal·ako hisapede ian diakba biaprangba namen komikuenga. Aro skul nokrangni obostakode gimik biapon, gimik songon nokking sele donganiko, pakma donggijaniko nikbatenga. Aro MLA mangmang ong·e kam ka·nade ia bang·a problem-rangko solve ka·na man·jawa. Problem-rang bang·dugaani gimin anga da·alo na·simangna, na·simangni MLA ong·e bagenchim ong·ode, ia gimikkon changsanon anga dake on·na man·gen ine anga aganjaenga. Indiba an·ching kamrangko ka·na man·gen. Aro da·alo anga MLA mangmang ong·e anggenchim ong·oba, sorkari baksa donggenchim ong·ode, bilakbate aro rakbate ka·na man·gen, maina sorkariming donggenchim ong·ode, dingtang dingtang department-ni through support-rangko bang·e man·a. Aro da·sio an·chingni CEM-ni talata gita, anga da·alo Chief Minister-ni jikgipa ong·e, Chief Minister-na angni neng·nikanirangko agangenchim ong·ode, uaba da·alo angni segipa ong·e, angnaba daito donga. Anga jegita una South Turao dakchake on·a, da·alo anga na·simangni MLA ong·genchim ong·ode, uaba angni segipa ong·e, angni constituency-na dakchake on·na ga·akgen. Uni gimin ian Gambegre constituency-na namgipa chol ong·enga. Anga dongjagenchim ong·ode, anga nirikna man·jagenchim ong·ode, ua angni pal dakrikna man·gen. Angni pal aganchakna man·gen, angni pal na·simangna ku·rangko on·na man·gen. Uni gimin ia diakgipa support-rangko na·simang haida mikkangchi chol chance man·janaba donga. Uni gimin ia cholko aro somaiko an·ching ra·na, an·ching ia chance-ko galatjana. Na·simang angni kamko namnikjagenchim ong·ode, an·chingde ide democracy-sa. Mikkangchi bang·gija sal aro somairangni gisepo na·simang basitna man·aigen. Uni gimin maming dakeba jajengani dongjawa. Da·alo anga maming miksongani gri re·baenga, na·simangna dangdike on·na. Ian angni mongsonggipa miksongani ong·a. Aro na·simang namnikgenchim ong·ode, angna ia cholko on·e nibo. Anga angni man·a dipat, changa sakba dipat, anga dangdike on·na joton ka·gen. Anga haida politics-o bang·e experience dongjanaba donga. Indiba anga namgipa jako dongenga. Segipani dilako man·gen. Aro uan saksa da·alo niksenggipa A·chikrangoni dilgipa ong·enga. Garo Hills-osan, Meghalaya-osan an·ching uko nangdikjaenga. Indiba da·alo North East gimikna ua bilko ku·rangko on·na chol donga. Uni gimin da·alo an·ching hai A·chikrang ong·e, ia an·chingni A·chik na·simangni matgrik gita chacha dongenggipa CM-na an·ching jakko on·na. Na·simang una jakko on·jagenchim ong·ode sawa gipin on·gen? Jawade on·jawa, an·ching A·chikrangan una jakko on·na nanggen. Aro da·sio sorkarini gimin bang·e aganengachim, indiba anga NPP party-ni giminba on·titi aganna sikenga. Ian party 2014-o an·chingni A·chikrangoni niksengbatgipa saksa aski rongsa ong·e teng·anggipa an·chingni padot P A Sangmani tarigimin party ong·a. Aro ia party da·alo National Party-ni status-ko man·e dongenga. India a·song gimikko ge·chet party-rangsan da·alo National Party ong·a. TMC party-ko jekon na·simangba knaenga, iaba National Party ong·kuja. Indiba an·ching NPP party-de da·alo National Party-ni status-ko man·e dongpaenga. Manipuro, Nagaland-o, Arunachal Pradesh-o, ia state-rango an·ching MLA-ko man·e dongpaenga. Da·alo ia A·chik a·songo atchigipa party, Meghalaya state-ko dilenggipa party, North East-o niksenggipa party-na an·ching A·chik jatrang una ku·rangko on·jaode, una bilko on·jaode sawa on·gen? Uni gimin anga dingtangmancha na·simang sakantiko ia cholko ra·eba aganna sika. Hai an·ching, an·chingni dilgipa a·dokni Chief Minister Conrad Sangmana jakko on·na, una bang·bate bilko on·na, aro an·ching A·chikrang ong·e bina A·chik jat ma·ate an·ching A·chik skana dangdike on·na. Uni gimin chingaba noktang songtangni manderang an·tangna bilko on·genchim ong·ode nambate kakketo manderangko mikkango done kam ka·na man·gen. Anga bang·ako aganjawaha. Na·simang haida angko da·alo skanggipa grongenga, aro angaba na·simangko da·alo skanggipa grongenga, aro Gambegre constituency angna gitalgipa constituency ong·a. Anga bang·a biaprangchi sokkuja, manderangko gronganirangko dakna nangenga. Uni gimin bang·gija jarangni gisepo election ong·na sienga. Anga maibakai mikkangchi sokbana man·jagenchim ong·ode, da·alo na·simangko mikkang pa·ako, da·alo na·simangko grongako, angko gisik ra·pabo, anga iako da·alo na·simangna agane donangna sikenga. Uni gimin ia chance-ko ra·e, ia cholko ra·e, an·ching apsan ku·monge, ku·cholsan apsan kam ka·na, aro na·simangni ang baksa donganiko angaba nangenga. Angming, angna ka·donganiko angaba nangenga. Jegita anga na·songo da·alo ka·donge dongenga, uandake angaba na·simango ka·donge, na·simangba ango ka·donge dongpabo ine anga na·simang sakantinan aganna sika. Bang·gijako agane angni agananiko anga ianon dontonga. Na·simang sakantikon pil·satai ia chakchikgija ia meeting-ona re·baanina mitela. Aro Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina, NPP tangbangchina, pilakkon mitela.